A ver, Daniela, si es que no ves que no se han enterado, Ya. tenemos que idear un plan para que sepan lo que tienen que hacer. Ya. A ver, mirad, yo os lo voy a decir, es muy fácil. Suscríbete y dale al like. Corre. Venga, es que siempre hay uno que no lo Mira. hace. Venga, suscríbete ahora mismo. Y dale al like. Venga. Que no puedo más, que me tenéis harta, harta. Pero Nada, os lo he dicho un montón de veces y ni caso. es que... Es que, ¿qué? A ver, ¿qué es tan importante para que no podéis estar calladas ni un minuto? Pues... Pues qué, que estaba en una reunión muy importante y os he pedido que estéis calladas 10 minutos y es que ni siquiera eso, es que no puedo con vosotras, ¿de verdad? A ver, decidme, ¿qué era tan importante? Pues... ¿Qué? Que tengo que ir al médico, hija. ¿Al médico? Ay, mamá, ¿qué te pasa? ¿Estás bien? ¿Es grave? Bueno, grave, depende de cómo se vea. Para mí sí. A ver, mamá, para ti es grave, pero para el resto del mundo lo es. No tanto. A ver, mamá, ¿qué es eso tan grave que te pasa que no podías estar calladita ni 10 minutos? Dime. Pues que según internet, que lo hemos buscado, que sí. Tengo un furúnculo incipiente urticante en la zona del coxis. ¿Qué? Pues que tengo un furúnculo incipiente. Que ya sé lo que has dicho. Ay. Vamos, que te está saliendo un grano en el culo y te pica, ¿no? Pues sí, es eso, hija, lo has dicho muy clarito. No ves cómo pica. Pues eso, mamá y Daniela, no es urgente, no es grave y se puede estar calladita 10 minutos para que yo pueda trabajar, ¿vale? O a ver si es que no sabéis estar calladas. ¿Cómo no vamos a saber, mamá? Pues yo creo que no, Daniela. A ver, ¿tú crees que tu abuela es capaz de estar callada? Pues... Claro que puedo, claro que sí. ¿Ah, sí? Sí. Pues os apuesto una cosa, con que estéis un día entero, bueno, no, un día entero me parece hasta demasiado para vosotras, con que aguantéis hasta las 12 de la noche calladas, ganáis. Vale. Vale. Pero ¿qué ganamos? ¿Qué ganamos? A ver. Pues ¿qué ganéis? Si aguantáis calladas hasta las 12 de la noche, me mandáis vosotras sobre mí un día entero. ¿Cómo? ¿Que durante un día se hace lo que nosotras dijamos? O sea, que si te digo, dame helado de primero, dame helado de segundo, dame helado de postre, ¿me lo das? Sí. Y si la dices que mientras te comes los helados te dé un masajito en los pies, pues lo tiene que hacer. Sí, pero si vosotras habláis y perdéis, se hace al revés. Yo mando sobre vosotras un día entero. Ah. Venga, vale, nosotras podemos, mi niña. Claro que sí, Abu. Pues entonces, hasta esta noche vais a estar calladas. ¡Ay, qué felicidad! Y venga, el tiempo comienza ya. ¡Ay, qué guapas estáis! Voy a trabajar un rato tranquila. Hija, que no aguanto más sin hablarito. ¿Qué tal vas? Pero Abu, es que solo llevamos 10 minutos. ¿10 minutos? ¿Solo? Si yo pensaba que ya íbamos a acabar. Sí, Abu, sí. Esto no puede ser. Tenemos que hacer algo, ¿eh? Porque yo creo que voy a explotar. Yo no puedo estar sin hablar. Pero que nos va a escuchar. ¡Os pillé! Que os he escuchado hablar. El móvil no os lo creéis ni vosotras. Uy, mi móvil del trabajo. Mira, os escapáis porque me llaman, pero voy a estar muy pendiente de vosotras, ¿eh? No me la vais a dar.
Casi, Abu. Sí, hija, yo creo que no aguanto, ¿eh? Yo tampoco. Estas dos estoy segura de que están hablando y me están engañando. Pero conmigo no van a poder, así que ahora se van a enterar. Hola chicas, ¿qué tal vais? ¿Qué te pasa, mami? ¿Quieres uno? ¿Y tú, Dani? Mami, no te escucho. A lo mejor es que sí que quieres uno, ¿no? ¿Mm? Si me lo pides, por favor, te doy. Mierda, no ha funcionado, pero lo voy a conseguir. Daniela, por favor, ven. ¡Has hablado! ¡Has perdido! Pero esto no vale. Nadie ha dicho que no valga. Ahora solo me queda una. Mira lo que me ha hecho. He perdido algo. Abuela, tú ganas por las dos. Uy, mira mamá, es Norberto. Ya lo cojo yo, que tú no puedes hablar, ¿sí? Hola, mira, no, soy su hija, es que ella no puede hablar. ¿Qué querías? ¿Llevarla hoy al bingo y a cenar? Es que no puede, es que tiene un problema y no puede hablar, así que no va a ser buena compañía hoy mi madre. Pero hombre, usted puede llamar a Luisa. Sí, seguro que la acompaña. Un placer, adiós. Este es el Norberto que llevas meses loquita por él para que te invite a cenar o al bingo. Pues ¿sabes qué? Que le he mandado con Luisa, esa que dices que es una bruja. Como tú no puedes hablar... No me puedo creer que no haya hablado ni siquiera con lo de su novio. Al final voy a perder y no puedo perder. Voy a probar una cosita. ¿Hola? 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 Hola, ¿me escucha? Mire, es que estoy llamando porque somos una marca que queremos que los clientes prueben nuestros chocolates y me he dado su número de teléfono al del supermercado. ¿A usted le interesa? Oiga, ¿pero me escucha? A ver, le explico, por si me está escuchando. Le daríamos cajas y cajas de chocolate de un montón de sabores durante todo el invierno. ¿A usted quiere chocolate y de muchos sabores? Sí, dije, quiero que me lo envíe ya. Va a ser que no, mamá, te pillé. No tienes vergüenza. Esto no vale, no vale. Sí, vale, sí, en ningún sitio hemos dicho que esto no valga. Así que tú y Daniela mañana vais a ser mis sirvientas. ¡Prepararos! Te vas a enterar tú mañana.